Dol rok, ang aramo chate chate aswk khe chasokha, ekdom pura seler ongkha. Hai hwnwi ani seler jibono tufani khaini bagwi ang lamao gurinai hwnwi uansukha. Nokhorna swkang high tech security, dogarni security khulugwi tei waisa dogar soi rwkha. Soi rwi tei waisa check khaikha security tight de ongkha hwnwi. Ulo lamao selerma swngsakha, himwi tongphuru Classy Momos ni bondo dukan nugwi bwkha tongthokha. Tini momos rokni class ongwlak hwnwi. Classy Momo dukan ni main kok wngkha class 1 ni simi class 12 jorani jotto momo manthogo oro. Kisa bwskango Teachers Tea and Coffee swijak nugwi ulo saimankha. Classy Momos ni student rok oro cha coffee ma nwngo teachers rokni order bai. Omoni bagwi Classy Momos bondo tini. Lama ganao phol phokra aswk khe kwbangma, je phari jani ichha mote si khosai nalaimani nugo. Ulo napai khe si dukandar no rang ma rwo. Dol rok, lama lama o singer aswk khe bangkha, competition khaini bagwi singer, jewellery bo boni brand ni gold, silver and birthstone ni bumung poster o swiwi promote khaio. Ek dike singer kwbangma, arek dike bekar bo lama o kwbangma. Chakri manani asai Chirag bini poster Chirag Bekar thepai buino sai tongo bo bekar hwnwi. Lama o poster porite porite ani brain o aswk khe samung ongkha hwnwi ang jeswk tufani khai nokni nokhoka, omoni double tufani khai nogo phaiwi aram ni sai aram khe rokoi thukha.